Sećaš li se? Hvatio si me za ruku, nežno smestio kraj sebe u plavu morsku barku. Rekao si mi, ne boj se, ja sam tu. Imam jedra ko nebeska krila. Ako i otkažu kad oluja naiđe, pripij se uz mene, biću tvoj Posejdon, ti moja Nereide, brodarica lila. Dragi, to nije more, malo je, kao okean je veliko srce tvoje, ja nežni talas pleše na njemu, čuvam naš čamac od oluje. Sećaš se tog plavetila, zalaska sunca na ivici mora, krvavog ogledala u našim očima i moj strah da nas posekotina ne zaboli ako ne mora. Jer ako je ovo raj, zašto su ta vrata teška, dok nebom vrište velika kola kao lavina prolazimo kroz njih, a ti mi kažeš, teška su dušo, to tako treba i mora. Mi smo sada jedno, ti Nereide, ja Posejdon, bog vodeni gora. Da, to je ono, mislim ja, nema ljubavi bez bola.